Halo, selamat siang. Hari ini hari Sabtu, besok hari Minggu ya Bunda. Dan sekarang sudah jam 11. Hari ini udaranya sangat sepoi-sepoi. Kita lihat ya Bunda. Kok jadi foto? Udaranya kenceng. Sepertinya bakal musim kemarau. Itu pohon kelapanya pada apa namanya, berterbangan tuh, pada goyang-goyang. Ini mulai tuh lihat kelapanya tuh, kenceng banget ya kan. Tuh. Ini yang saya takutkan, udara angin kencang kayak gini bisa